Ya. Selamat pagi nembiak. Selamat begulai baru kitai ba ensera manuk enggau menaul. Nya alai ba ensera tu nembiak, aku ngarapka kita ulih meninga lalu mendingka ensera tu enggau manah. Nyadi dulu suba, bisi siku menaul ke begulai enggau manuk. Nyadi manuk tu tadi endang bebakih amat. Ketegal nya tiap-tiap hari mega manuk berandau enggau menaul. Nya alai betemu belama mega seduai iya. Nya lebuh ke berandau dia ada manuk lelaki tu tadi lalu nanya menaul. Menaul, aku tetenguk amat aku meda deh ulih terebai. Aku bisi mega sayap tang aku enda ulih terebai baka adi. Enda nemu nama kebuah aku enda ulih terebai. Iya sayap aku tu besai ga sayap aku tu. Tubuh tu enda mega ba ngan jauh pemesai. Pia ku tudah manuk. Manuk lelaki nya madah ngagai Menaul. Nya mah sinu mega Menaul ninga manuk ke nyebut munyi nya. Laban seduai endang segi amat begulai maya tu suba. Nya menembiak. Nya mari siti. Maya menaul tu ngelawa endur manuk. Iya meda tudah manuk tu tadi tusah ati. Nya alai sekumbang seduai ke bejaku berandau dia nadai tentu tak pemanah gamal manuk maya nya. Laban ke seruran tusah ati ngenang diri empu kena ulih terebai ka meda menua bukai. Enda ulih tinggi di langit baka menaul ngebap ke sayap diri empu. Nadai guna maku tu ke bisi sayap tang enda ulih terebai baka menaul nya ke tinggi di langit din. Pelaba aku manah amat dunya tu dipeda ari atas nyin. Pia deka manuk lelaki tu tadi madah ke diri empu enda ulih terebai iya. Nya mah. Nyu bebendar mega tudah manuk tu tadi ka nanya ngagai Menaul nama kebuah Menaul ulih terebai ke tinggi baka nya. Seduai sama bela bisi sayap, pemesai mega enda tentu jauh. Enda patut aku tu enda ulih terebai. Pia ku jaku. Nya mia lalu nguji nanya Menaul nya baru. Menyadi ku iya nganu Menaul. Ulih dimadahka aku chara iya ka nerebai ke terimpu tinggi baka di. Ngelama tu begulai mega tua tang di enda kala madahka aku. Nama kebuah di ulih terebai baka nya. Pia ku manuk tu nanya tudah menaul. Selalu iya menyadi chemuru amat iya meda menaul tu ulih nerebai ke terimpu. Udah nya, nyadi menaul tu tadi ngasaika diri empu entan tu nyamai ati. Enti enda dipadah ke salah laban nya kaban iya mega manuk lelaki nya. Emm ulih adi terebai. Sigi ulih. Laban aku nemu chara iya baka ni ka terebai. Bisi mega kebuah alai kami tu bansa menaul ulih nerebai ke diri empu manuk. Pia dek ku tudah menaul. Nya alai beketu ku chara iya ngambi dulih terebai baka aku. Tu kebab ke sayap sepiak tu beketu sepiak tu bekenya tak kebab uji apu-apu apung ke tubuh. Pia ke ku menaul tu tadi enda entu iya terlalu madah ke terus. Iya bisi resia iya empu. Nya alai nembiak, bebendar mega menaul nya ngebap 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 ke sayap iya. Tang metel enda lalu enda mega iya ulih nyebap ke sayap diri empu tinggi baka angi menaul. Iya utai dikebap kebap ke iya enggai mega nyadi labuh baru ga tudah manuk sabung nya tadi. Nya laban menaul tu enda madah ke bendar iya agi bedalih deh. Nya mah. Nyu lelak tudah manuk sabung lelaki tu tadi ke dipeda iya engkebap labuh engkebap enggai nyadi. Uji deh bediri nyin ba tunggul nyin, ko burung menaul nya ke madah ngagai. Manuk nya tadi. Nyau mega manuk nya ngagai tunggul. Lalu ari tunggul nya mega ka nerjun kediri empu lalu ngebap ke sayap. Ada kebap ke sayap labuh baru ka manuk nya. Enda ulih terebai niki ke atas baka iya. Oh. Enggai nyadi tu. Enggai nyadi ku tu menaul enggai nyadi terebai. Enda ulih angkat tubuh ku tu sayap ku tu enda ulih dikena aku terebai. Nya meh pengudah nya sekumbang manuk ke tak bebendar amat iya menyadi ka nerebai kediri empu. Nguji iya nenggau neka ulih. Tang meh semua utai nya enda ulih bela belama dikebap ke iya sayap. Nya meh ke ngasuh menaul tu nyu sinu mega ngagai tudah manuk lelaki nya. Tusah ati tudah manuk lelaki. Laban iya meratika menaul ulih terebai, seduai semina begulai ba tanah tang enda begulai di langit tinggi din. Pia dek runding iya, endang bebendar iya ka meda menua orang, ka meda rampa menua ari langit nyin ke tinggi, pia dek ku jaku. Nya mah, nyu hari datai ke sehari, udah sehari nyu kedua hari nyu ketiga hari. Tudah manuk penguji belama-lama iya enda mantul ati. Tang menda ulih belama, nya ngasuh iya tusah ati menyadi taja pia iya enda mantul. Tang tudah menaul laban iya ngasaika manuk nya segi ti kaban bakih iya pengujung-ujung nyemadah mega iya. Manuk Aku enggai madi enda madah terus terang ngagai indi laban aku meda di endang udah bebendar nguji nerebai ke diri empu. Tu ke bendar iya kebuah aku nemu terebai di atas din da langit ngebap ke sayap aku. Pia ku jaku tudah menaul. Iya lalu nyilak ke sayap iya menyadi. Ada silak ke sayap nya tadi nya baru iya mantai ke siti jarum. Da nya iya madah, Tu utai dikena ku manuk. Tu jarum pengajih tu. Nah baka ni ku nguna jarum nya dah. Eii lagi meh ku madah ke di di nyu gagit. Meda ka ku bisi jarum pengajih nyu gagit di empai abis utai da padah ka aku. Pia ku tudah menahul madah ngagai manuk nya. Nah padah ke menadai nya ngawa. Beketu ku iya. Nyadi jarum tau endang segi jarum pengaji ah. Ulih dikena deh nyait sayap deh nya ngambi ke sayap deh nya ulih terebai enggau aku niki ke langit ke atas kin. Lalu jarum tu mega enda tau enda ditaruh di manah kah. Ila di mulai ke baru jarum tu ngagai aku. Enti sayap di kedua-dua piak nya udah da dijait di manah-manah ke rapit ke bulu. Anang nyait sengapa. Jait manah-manah ka. Pia dek tudah menaul tu madah ngagai manuk lelaki. Au ti bekenya aku nguji mega nyait sayap aku nitih ke jaku dei. Muji ka anang enda nguji ke engka deka terebai enggau aku. Kingan ke taruh manah tu, jarum tu laban tu ke endang tek pesaka aku ari kelia lia. Anang enda naruh manah tu. Sayau ti enda taruh manah. Pia deh ku jaku tudah menaul tu madah ngagai manuk lelaki nya tadi. Nya alai Terebai mega menaul tadi ninggal ke manuk lelaki. Apu, gaga amat manuk lelaki nya nembiak nah. Gaga iya. Udah nya iya menyudah pengelantang iya nya tadi. Ada lalu jait iya mega sayap ke sepiak nya. Nya alai iya nyait sepiak kanan dulu. Jait, jait, jait iya sepiak kanan iya tadi. Nyu sepengelama iya ke nyait nya da nembiak. Dia da remang nyu bebali nyukap betukar chelum. Nadai manuk peduli ke remang nya menyadi laban iya segi ka ngenembu ke jait ke mua ari sepiak kanan. Sayap kiba lalu bedau dejait pia deh ku iya. Udah nya. Ketegal iya ke Nama nya tadi gagit aman ati. Nya meh ke enda peduli ke utai ke nyadi. Laban ke nyuka bepuput nyuka kudi ari kenu ku jerita. Empai mega iya tembu. Empai mega iya ngabis ke sayap kanan iya nya. Dia doh enda mukai-mukai hari kudi tadi nya lalu ujan hari. Keterubah hari ke ujan tadi beberis mimit tang mari ke nyu majak kudi tadi nyu bangat mega ujan udah nya labuh ari langit nyin. Tang memanuk lalu enda mengkebut ari endur iya ke bejait nya tadi nadai peduli ke ujan iya nembiak nya. Nya meh kelebuh iya ke nyait bulu ke sepiak mua ari kanan kenu ku jerita ari ke bekenya tu tadi. Ada lalu beguruh da langit din nyu begugu guntur. Lalu nya meh guruh nya tadi lalu mangka ke separ kilat kenu ku jerita ngagai dunya. Nya memaya nya iya tudah manuk telalu tekenyit iya degasak ke kilat ke nyepar pangka ke nama guntur nya tadi. Laban ketegal ai ke deras mega ba enta kaki nya dia. Nya mah laban ke tekenyit dia da manuk lalu tebeleka mega jarum iya tadi ari pegai jari. Nya utai ke nyadi. Ketegal ai ke deras Nerusur ba kaki manuk nya tadi ba sentang ke endur iya ke bejait. Nya mejarum nya tadi kelabuh ti nyunda temu iya agi. Huh? Bebendar iya menyadi. Bebendar iya nembiak. Ngiga jarum nya palik kiba nadai palik kanan nadai. Enda nemu kini tunga jarum nya anyut. Dibai ai ke bekuchur ba entang endur iya ke bediri nya tadi. Kitai nemu nama ujan ne ai nya anyut mega taja iya ba utai ke baruh. Nya meh sekumbang iya ke berati ke utai nya dia, dia ati iya enda nyamai amat ati iya menyadi nembiak. Giga eh jarum nya enda mega temu deka air eh mega enda mega temu. Empu ku iya. Tu bisi hari ku danu menaul ti beketu. Ada kair iya mega sehari hari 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 nya iya ngair. Sayap baru mua ari kanan nya pempai tembu ba ke belakang kin kemimit aja udah tembu kin ngelui mega setengah ka jait iya. Nya mah. Sekumbang ke bekair ngair-ngair nya dia nya alai nyu datai mega manuk ke indu. Nama utai dekair di manuk laki pia deh ku jaku. Hii bisi ngiga utai mah ku tu. Ngiga jarum. Nya meh manuk indu mega nulung iya bekair ke utai nya dia nya alai nyentuk ke sehari tu kenu ke orang ke tuai. Manuk lelaki nemu ngair manuk indu nemu ngair. Manuk ke mit mega nemu ngair laban endang segi berengkah ari cherita tu ke belajar ari manuk lelaki. Pia ku iya, tang menyu nadai temu. Nya alai datai mega ari siti tudah menaul tu betanya ngagai manuk. Nyadi aku manuk lelaki udah temu utai dijait dih. Eh, bedau, ku iya ga madah hari keterubah nya nanya menyadi. Au ti bedau tembu, agi mega di nyait nya udah tembu baru di mulai ke jarum ajih aku nya. Au, ku iya. Iya tang ngair belama nya menyadi baka bisi utai digiga. Hari kedua mega baka nya datai menaul nagih iya. Ari keempat, kelima, keenam mega datai mega menaul. Endang ta semampai nagih iya nanya ke jarum, nanya ke iya ke udah tembu ke bedau. Bedau, bedau tembu. Iya naka ni dih udah nyait dah. Tu naka sayap kanan aku tu. Apo iga ngelama nya. Kati ku enda lama. Enti ga ngasuh aku begadai jait pisit ka. Nya mah alai ku kelama. Pia ko manuk lelaki tu tadi enda madah ke utai ke bendar menyadi. Nama dah. Tudah menaul terebai mega iya baru laban iya beratika nya. Iya mari siti nengkila tudah menaul tu. Nengkila ka manuk lelaki nya amat bejait ke enda manuk lelaki. Nya sekumbang menaul ke nengkila ke kindang ari atas nyin nyadi. Nya meh meda manuk lelaki nya ngair. Em baka ke bisi utai digiga. Datai dia mega manuk indu bekenya manuk ke mit mega bekenya dipeda ngair. Po bisi kebuah utai tu beketu pia ku Menaul. Dan enti iya tudah manuk lelaki nya tekenembu nyait mega bejait sehari hari nya enda tang temajak ngair. Meda bekenya enda nya mai ati lalu nerebai ke terimpu ke baruh tudah Menaul. Nama utai ke digiga di Manua laki menyadi kaban pia ko tanya tu tadi menaul. Nya menyut tekenyit tudah manua lelaki yang ngasai keterimpu amat besalah ngagai menaul. Nya meh iya lalu madah nyau jarum di nyau jarum di menaul nyau. Eii. Nama meh di ngenyau ke nyandar taruh manah aku udah manah mekat di sehari nya. Madah ke enda tau ngenyau ke jarum nya laban ja jarum nya jarum ajih pesaka. Nadai dikena orang bukai. Semua orang ke besayap bukai ila. Pia deh ku jaku. Nya meh tudah menawa lalu madah ngagai manuk lelaki. Giga nya. Tang semanjai umur di, semanjai umur kita ke nyadi manuk. Sama bela ngiga. Ti kita udah tetemu ke nya baru kita mulai ngagai aku. Nya alai maya kita ke ngiga nya. Ti sehari-hari ngelebus hari ke maya ke patut ditatak aku, kita enda tetemu ke nya, kita deka dibalas aku. Em. Nya alai manuk lelaki. Ti sehari tauka kedua hari kita ngelebus hari ke ngiga nya, anak di segi nempa aku. Nya aja chara aku ulih mandak madah ke ati aku ke pedis ngagai ditu. Ditu tak enda nemu nyaga keresa utai ke patut ke udah diagih ke aku dipinjau di. Pia ku tudah menaul madah ngagai manuk lelaki nya. Nya meh menyadi, nyentuk ke sehari tu mega dicherita ke orang ke tuai dan nembiak, bala manuk endang tang ngair belama nya. Em ngair ku kenu sida iya ketegal ke ngiga jarum tang dini nya laban iya ngair ngiga pemakai iya mega. Pia mega nyentuk ke sehari tu menaul mega selalu. Terebai ke kindang meratika anak manuk, manuk ke mit-mit ke ulih dijengkau ditaban ke iya lalu dempa ai mata. Nya ku cherita iya. Pia mega nyentuk ke sehari tu bala manuk enti hari kudi-kudi beguntur begugur semua deh. Enggai iya. Enggai entu semak endur nya lari iya. Laban ketegal ke udah tekenyit ke utai baka nya. Lalu pia mega nyentuk ke sehari tu sida madah manuk ulih terebai tang enda tinggi mimit aja pandak aja endur iya ulih terebai anak aaa ketegal iya tu tadi semina mimit aja bulu iya ke ulih de dejait iya. Nya alai terima kasih nembiak ngarap ke kitai ulih betemu baru ba ensera tuai kitai ke Iban Ba awak ke bukai. Nya alai tangkan ajar ari cherita tu, anang enda naruh utai enggau bejimat enggau manah keresa ke patut ba pengidup kitai laban utai nya beguna. Pia mega anang enda mendingka ajar, anang enda mendingka padah ngambika kitai ulih mujur dalam semua pengawa. Nya alai, terima kasih nembiak mupuk dulu aku. Terima kasih.